Боже, Отец наших, творяй присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами их в мире оправи живот наш. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И нравом причастники, престолом наместники, апостолом быв, деяния обреле сый, богодухновенне во видения восход, сего ради слово истины исправляя, и веры ради пострадале сый даже до крови, священномучениче Евсевие, епископе Самосатский, моли Христа Бога спастися душам нашим. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословен еси, Христе Боже наш, Иже премудрый ловци явлей, ниспослав им Духа Святаго, и теми уловлей вселенную, Человеколюбче, слава на Тебе, Господи.